Esi sakhiwo sikhanyiswe ngemibala ukunikeza ithemba nenkxaso kubemi baseUkraine. Umbutho weDA uzigxeke kabukhali iintshukumo zeRussia. Mediation has failed, which is why the tanks have rolled over and why civilians are being shelled and why residential buildings are being bombed and why civilians are being displaced in large numbers into the surrounding countries. What we need to do is to ensure that that is stopped. Mediation hasn't worked. We need to now adopt a stronger line, sanctions, making sure that we make it difficult for Russian businesses to be able to operate and really start to put Russia on terms that this behavior is not going to be tolerated. Umbutho kaKhongolose kwiPalamente yaseNtshona Kapa ukhuphe imbalelwano egxiba isenzo sikaSomlomo njengesingenamqolo. Bagxeka uSomlomo nombutho wakhe ngokungavumi ukunika ingxoxo umba wasePalestina. uPedleka uthi bebezokwehla amaphaphu ukuba injongo zikaSomlomo ibikukumemelela lePalamente ukuba ifake nemibala yeRussia nePalestina nayo ngokunjalo. Lombutho uthi le mibala izokuhlala apha de imfazwe isonjululwe. Thule Joka, kwiindaba ze-SABC ndiseKapa.